peugah beureumpok, mubée hantom pernah kucom rokok BLT. Ya, empat. Jadi, tanyoe ureuëng Aceh nyoe beuna prinsip. Prinsip tanyoe adalah peue? Berbangsa, bertanah air di bumoe Aceh nyoe dengan hukum Islam nyang geupeugét lé Allah Taala. Meunyoe geupeugah lam Al-Quran peue, cit bak phon Al-Quran nyoe geupeugah lé Allah Taala. Lheueh surat Al-Fatihah kan Al-Baqarah kan? Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Hudal lil muttaqin. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Inilah kitab. Maksudnya Al-Quran. La raiba fi. Hana keraguan di dalamnya. Jeuet tacok huköm untuk tapeudong nanggroe sebagai pedoman. Hudal lil muttaqin, petunjuk ureuëng-ureuëng nyang bertakwa. Bak phon Al-Quran ka geupeugah lé Allah Taala. Pakon hana tacok huköm? An. Tu Bang Meucinto an. Bang Wardi ya. Aku memang pedagang kecil. Karena kan hinan kudu, hinan kampung. Nedu pat? Dari Panton. Di Panton bukan po. Nyoe akan bisa diwujudkan oleh beliau dengan kemampuan beliau dalam mengelola birokrasi, apalagi dibantu dengan tim-tim yang juga, apa nama kan, di atas beliau, dan apalagi dibantu oleh kepala-kepala dinas yang juga beliau sangat mengerti soal tapeuduek. Aku memang pedagang kecil. Harapan lah, harapan kepada 01. Kedudukan yang maha tinggi di Di udép kreator droe tu. Jauh kali. Ya? Jauh kali. Ya? Oke. Assalamualaikum, host sama mandum. Waalaikumsalam. Yo. Pujoe Medan. Yo, Ruman. Kiban, Dun? Pujoe Medan, Neubalu. Kenapa meunoe? Payah tapeugah. Nam droe nyoe, bèk taanggap tanyoe adalah identitas ubeut. Tanyoe taanggap nyoe sama-sama menteri. Nyoe nam droe nyoe menteri lah nyang duek rapat di, ya. Jadi, supaya tanyoe mampu membangun pemikiran yang besar, kan perlu identitas yang besar. Saboh. Uroe nyoe saboh meureumpok lé. Lam room tapeugah ju nyoe room Maulana nyoe sebagai wadah nyang beutôi nyoe na ureueng-ureueng nyang muphom tauhid nyoe, nyang na até ikhlas, nyang na jiwa besar, nyang mau merangkul dan mampu merangkul. Nyan sidroe ureueng dan meunan contoh. Misal Teungku Meurah Muda. Woe Banda Aceh, trok u bajèe lagak, ié moto sebeng keunoe tigo, sebeng keunoe. 5 miliar watèe. Jadi, orang aja. Iya. Kegiatan. Kiban dasar hukum. Oke, tagroe keu program unggul. Program unggul pih hana deuh. Nyan nyang lôn maksud, Bang. Meunan Teungku Pon. Sepakat, Bang. Jadi, dari yang ka neubaca nyoe memang bersifat menormatif. Jadi, perincian ataupun cara mengaplikasikan jih nyoe hana terbaca lé geutanyoe. Ka meunan? Beutôi. Meunyoe bak lôn meunoe, Bang, kah? Nyoe jinoe kan berbicara calon gubernur itu berbicara adalah bahasa kasar jih sarong jaroe Indonesia. Kita pemerintah pusat, bukan Indonesia beuh, pemerintah pusat. Dan ketika berbicara hari ini, nyan hana lé dikotomi nyoe pejuang nyoe jih, karena hana pejuang pun sangat-sangat Indonesia jinoe, sangat-sangat Indonesialis, tangieng dari pejuang sendiri lagèe nyan. Jadi ketika memang menjalankan pemerintah Aceh ya sesuai dengan arahan dari pemerintah pusat. Dalam hal nyoe, tanyoe ka dibi saboh paduan, buku paduan yang berbentuk undang-undang pemerintah Aceh. Jadi tidak ada lagi berbicara, apa, nyoe kamoe pejuang, kamoe harus jih, ya, ketika, apa, tim laén atau calon laén nyan hana berjuang. Tetapi nyang lôn kalon ilôn, mandua dari kandidat nyan, dan tidak ada lagi visi dan misi keacehan. Nyan menurut pandangan lôn, lôn kalon dalam visi dan misi tidak ada nilai-nilai keacehan yang mereka perjuangkan. Nah, tapi ketika tampil di depan masyarakat, ada satu kandidat atau, apa, kandidat, ya, calon gubernur yang mantong beliau pejuang dan yang tidak akan mungkin mereka lakukan sebagai tetesan melisan watèe rueng ureueng Aceh. Nyan nyang lôn kalon. Maka jih, siapa yang bisa menjalankan undang-undang PA nyan? Teuntèe meunyoe menurut lôn, memang na kecenderungan 01 bisa, karena dia mengerti secara birokrat dan memiliki, kemudian ketika terjadi penghadangan-penghadangan oleh departemen-departemen lain terhadap undang-undang PA yang ini dijalankan, teuntèe seorang birokrat jih itu ho jak, itu ho jak peuglah nyan, ho tajak. Nah, bèk terjadi singoh ketika memang hana pun terjadi penghadangan oleh pusat, dikeluarkan PP atau apapun, nyan hana mupat, hana mupat jak jak peugah. Jak dia peugah nanti bak Departemen Agama, kan hana mungkin. Mesti pelarangan menaikkan bendera di Aceh yang dihadang oleh PP. Ho tajak nyan talakukan gugatan atau talakukan, apa, debat dengan departemen tu nyan nyang cocok. Nanti bak tajak bak Departemen Agama, kan hana urusan lagi. Nanti ketika memang dia bicarakan undang-undang PA, terus Jakarta pegang undang-undang PA. Dipikir di Jakarta, undang-undang Bèk lagèe nyan, Bang. Bèk lagèe nyan, Bang. Meusaba. Di Aceh nyoe na DPR lom, Bang. Na eselon 2 lom, Bang. Profesor sekelas Bang cit. Bèk lagèe nyan, Bang. Salah nyan, Bang. Bèk lagèe nyan, Bang. Sakét aneuk bansa nyan. Nyoe lagèe nyan berasumsi, Bang, sakét aneuk bansa, Bang. Meunyoe kon bèk lagèe lôn peugah. Droe keuh kena pikiran droe, silakan peugah laju. Iya, meunyoe lôn dukung Mualem. Habéh, Allahu Akbar. Iji ureueng nyoe teupeugah haba kan? Nah, na urusan dukung Mualem. Kan nyoe lé. Ureueng nyoe teupeugah haba dengan fakta. Jadi dukung Mualem. Amban. Ureueng nyoe teupeugah haba dengan fakta. Meunyoe ketika berarti penjelasan bak geutanyoe berarti kalau takalon berarti peue terjadi di Aceh uroe nyoe, ya jelas. Tapi nyang namun uroe nyoe geutanyoe bèk tapeugah bolak-balik, bolak-balik, bolak-balik. Jadi tapeutrang bak aneuk bansa uroe nyoe. Jadi tanyoe bèk tasembunyikan berarti benda yang terjadi, berarti tasembunyikan. Amban. Jadi hanjeuet lagèe nyan tanyoe tapeugah haba seubeuna jih. Amban. Meunyoe lagèe Abang Dipa peugah, nyan ka beutôi. Lagèe contoh di Kupon, lôn kon lôn bela. Contoh uroe nyoe. Masalah HAM terjadi di Aceh. Kan hana mungkin contoh lagèe Mualem, sedangkan nyan, gobnyan geuék di watèe ipeuék oleh presiden. Jadi kan hana mungkin geubeudôh Mualem gak meudawa ngon Prabowo contoh. Kan hana mungkin, kan logik nyan nyang geupeugah Teungku Pon. Nyoe kon lôn bela maksud jih. Amban, hana mungkin terjadi ju. Tapi meunyoe Sami gobnyan hana keuneuk meungeuna, tetap meunyoe ketika geutem peubuet berarti geusayang keu bansa Aceh, ya geulawan. Nyan pro dan kontra lah. Amban, meunan bacut bak lôn berarti. Amban, nyoe kan jelas meusti meulagèe nyan. Padahai meunoe cit, Bang Abi ka, padahai maksud Mualem maksud, itu tidak terkait dengan gobnyan maksud dukung Prabowo pada misi-misi penyelesaian HAM. Karena HAM nyan adalah perintah, penyelesaian konflik Aceh secara komprehensif nyan, perintah undang-undang. Dan di Jakarta pih na. Ya, cuma itu kan cara penyelesaian jih dengan bermacam cara. Maka jih ada mengenal non judisial, judisial, toh nyang jeuet keu judisial. Paling tidak ketika masuk nyan, ingatan geutanyoe nyan hana lupa dan tidak dianggap sebagai orang yang melupakan jawang-jawang nyang ka gadôh nyan, nyang ka ditumpahkan secara sia-sia nyan, hana sia-sia, minimal ada itu. Nyan nyang tanyoe harapkan. Dan itu selalu, maka jih geutanyoe ketika belajar pada sejarah Aceh, tanyoe tidak pernah menyelesaikan permasalahan-permasalahan geuh nyan, sehingga tanyoe sabe-sabe berkutat bak nyan. dari DI/TII, dari Perang Cumbok. Jadi, dia hana penyelesaian yang komprehensif. Apakah rekonsiliasi nasional? Apakah tanyoe memang nyan harus tadiamkan? Tetapi negara di situ harus hadir bahwa kami pernah melakukan pelanggaran HAM di Aceh. Kenapa? Nyan peureulée-peureulée that sangat pakon, agar ke depan tidak ada satu pun nyawa manusia Aceh yang ditumpahkan oleh kekuatan, oleh aparat-aparatur negara yang untuk menghilangkan nyawa-nyawa orang Aceh. Nyan yang penting. Nyang keunan baru tanyoe mencirikan sebagai negara yang memiliki akhlak, memiliki demokratis yang kuat, yang memiliki nilai-nilai humaniter di dalam bangsa geutanyoe. Itu kan mendirikan negara ini kan untuk kebersamaan, untuk seiring sejalan, kon berdasarkan mayoritas menindas kepada minoritas lagée tindas geutanyoe. Nyan agar ke depannya tidak terjadi, maka jih harus na penyelesaian yang secara komprehensif bunoe tapeugah. Bang Adifa, meunyoe tabeurharap bahwa penyelesaian secara komprehensif, nyoe agak sulit, Bang. Pakon agak sulit? Karena di negara, ketika nyan diselesaikan, nyoe kon saban lagée darom ék keubeue atau muka droe, nyang pertama. Yang kedua, takalon teuk, kiban mungkin penyelesaian secara komprehensif, tingkat rumoh geudong mantong keusan jih lagée na pengabaian. Mana pengabaian, pembiaran, jih rumoh geudong jeuet sejarah. Kalaupun hai tatuntut para pelanggar HAM ke media, apa nama, ke pengadilan, paling kurang bak neucucoe na sejarah. Tapi kenyataan jih, rumoh geudong mita reuloh. Jadi, beudôh tanyoe tabeurharap teuk terlalu jiôh dalam masalah pelanggaran HAM nyoe. Nampak jih lagée asai droe kapai jih nyoe, Bang. Nyan kan karena droe teuh, Bang. Rumoh geudong kan reuloh droe teuh. Kemudian tanyoe hana jinoe, Bang, pemerintah mantong ka mengakui bahwa di situ ada pelanggaran HAM dan ruang-ruang untuk geutanyoe ka ibi. Mana nyang itamong nyang lagée tapeugah bunoe? Karena nyan kan sesuai dengan undang-undang, Bang. Kon tanyoe tajak, nyoe pelanggaran HAM harus tameunoe, harus meudeh. Kon lagée nyan. Apa yang diperintahkan oleh undang-undang keudroe jih. Nyan meunan bak lôn. Meunyoe sulet hana sulet, Bang. Political will daripada pemerintah na, Bang. Nyang diperintah undang-undang, maka lôn peugah noe dijok péng diat, na péng integrasi. Nyan salah satu contoh, Bang. Jadi, nyoe Bang terlalu berpikir lagée nyan. Tanyoe payah tahadiri kembali hadisi Donald Center nyan, Bang. Harus na pengadil ngon maksud lagée nyan, tahadirkan awak nyoe dari luar, Bang. Droe hana muphom masalah HAM nyan. Bék neubahas, Bang. Hana muphom droeneuh. Untuk masalah laén lom. Ubit tayum, ubit tayum nyawöng ureuëng, Bang, ngon péng 30 juta nyan. Alah, Bang, 45, 40, teukureueng enam. Bang Adifa, Teungku Pon, Abi Widi dan Mamandum. Meugeudam di koh daku di bangsa nyoe, hana. Ya, ya. Walid, pulang, Walid, pulang, Walid. Walid, ambil alih, Walid. Masalah pelanggaran HAM bunoe, isu HAM nyan diangkat oleh 01. Oke, taapresiasi, walaupun tanyoe hana yakin jih dilaksanakan. Dan lôn pribadi kecewa lôn ketika di 02 yang notaben jih dinyatakan diri sebagai pasangan perjuangan dan bapak pembangunan. Soe perjuangan nyan mewakili Mualem. Soe pembangunan Dek Fad. Dan nyan hana persoalan dengan penamaan nyan. Lôn pikir taakui han taakui Mualem adalah pejuang Aceh Merdeka. Jelas status. Jadi lôn pikir nyan hana persoalan. Cuman tasayangkan ketika persoalan isu HAM nyoe hana itamong dalam visi misi. Cuman kan lôn kalon hana yang bisa mewakili 02 untuk menjawab. Ya. Jadi bèk dengan asumsi lah lôn pikir kan. Lôn pikir nyan ka clear. Tinggai talop laén nyoe bèk lé keu 02 Bah Difa. Tahambu Teungku Pon nyoe awak 01 nyoe. Bacut. Ngon Abi Widi sigoe tahambu. Jadi, oke, oke. Oke, meunoe lôn nyan sangat, sangat jelas lah pembahasan masalah HAM. Yang namun uroe nyoe berarti daripada 01 adalah pembahasan walaupun bisa ditunaikan atau tidak. Kemudian menurut droeneuh, Bang Pon kan? Amban. Yang namun uroe nyoe visi dan misi ada di 01 masalah HAM. Nyan mantong uroe nyoe. Jadi lagèe droeneuh peugah, alangkah sayangnya sebenarnya Mualem nyoe kan bertanggung jawab kepada apa yang terjadi di Aceh. Yang karena nyan sidroe panglima. Tapi tidak terjawab, tidak ada visi dan misi dalam 02. Oke, jelas. Silakan. Ka beureh kamoe. Bang Muzakir Daud. Nyoe 01 teuma. Jadi, Teungku Muzakir Daud hana tupai keudang. Tanggapi masalah pelanggaran HAM. Oh, mantong tanggapi. Sekarang nyoe kan berbicara untuk menyelesaikan pelanggaran HAM. Setingkat gubernur, kurasa lôn Oke, oke. Clear, clear, Bang. Berarti hana mupat poin ni, Rona. Ya, hana mupat poin. Setingkat gubernur. Political will pemerintah, political will pemerintah daerah itu dibutuhkan. KKR nyan uroe nyoe kerja di Aceh. Teuma meunyoe gubernur hana ibi support keu jih karena hana itamong dalam pikiran daripada gubernur, nyan KKR geupeu lom bubarkan ju keudeh. Oh, ya, meunan kira-kira. Tinggal support anggaran sagai. Kiban keuneuk support anggaran sedangkan lam visi misi hana itamong. Nyang keu, nyang keu, nyang keu diskusi saat nyoe, hai Bang Aceh Melaka. Watèe hana itamong lam visi ngon misi, droen sebagai aktivis, kan jeuet na meurumpok mandua boh calon. Hai. Maka jih, meunoe, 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 meunoe. Teungku Akbar, Teungku Akbar, Teungku Akbar. Bang Pun, Teungku Akbar. Nyoe keuh nyang ta-ok-ok lagèe nyoe, pakon tayakini dari sekian reutôh ureueng di ateueh, na sidroe dua nyang teuhubong keudeh u dalam. Keu 02, meunan cit keu 01. Nyoe ureueng nyoe akan geubahas nyang tanyoe peugah. Nyan Bang Pun, urusan awak. Ban geuyue jak geutanyoe, geuyue peugah bak Mualem ka peutamong hai Mualem nyoe, visi misi nyoe. Bukan mak droe, bukan mak droe na dipat. Ya kan, na aktivis di Aceh. Di Aceh na aktivis pelanggaran HAM, na aktivis lingkungan. Di awak nyoe nyang jih. Ureueng nyoe ka muncul musuh kan. Ureueng nyoe nyang ka lahé bak publik, kai bicarakan masalah pelanggaran HAM. Tapi ingat paslon, hai pelanggaran HAM di Aceh, peue ka tuwoe ni. Meunoe berarti kan, nyang namun uroe nyoe dalam visi dan misi tidak tersebut masalah pelanggaran HAM nyang ka that jai-jai ka keureubeuen bangsa. Nyoe nyang inti jih mantong. Jadi watèe ketika uroe nyoe kan pelanggaran HAM, pelanggaran HAM taselesaikan. Masalah pembangunan Aceh, masalah pendidikan Aceh. Hana nyambung. Nyoe kan nyang geupeugah di abang pun, Bang Akbar, neudeungoe beujelas. Dalam visi dan misi 02 tidak tersebut. Nyoe nyang tapeugah, yang ada tersebut dalam visi dan misi 01. Ya, betul. Lôn peugah bacut, Abi. Betul. Uroe nyoe kan mantong na watèe. Bang Akbar. Perlu tapeugah. Bang Akbar. Aktivis menyampaikan. Eh, Bang Akbar, aci neudeungoe. Calon bupati, calon gubernur, calon presiden, ketika ka menjabat, nyoe peulaksanaan jih singoh nyoe mengacu kepada visi dan misi. Makna jih peue? Bupati, gubernur dan presiden hanjeuet dipeugét buet nyang di luwa visi dan misi, sehingga anggaran ubena anggaran nyang teusedia ataupun nyang trok nyan titik fokus jih kepada visi dan misi. Sehingga kekecewaan Bang Aceh Malaka ketika visi dan misi penyelesaian pelanggaran HAM hana itamong dalam visi dan misi, secara otomatis péng Aceh hanjeuet tahambo-hambo keunan, sabab hana dalam visi misi. Meunan, Bang Akbar. Ka meunan, Teungku. Jadi kan setiap nyan na pembahasan lagèe geupeugah. Uroe nyoe kan meunoe maksud lôn, meunoe maksud lôn meunoe. Lagèe Aceh Malaka. Aceh Malaka tapeugah kan hana memihak, aktivis kan tapeugah. Kan jeuet geubi masukan. Nyoe kan panyang watèe. Jeuet geunilai kan. Jeuet geujak bak Siap, siap, Bang Akbar. Nibak tanggapan Mualem. Geujak bak. Siap. Dan nyoe bahagian daripada, nyoe bahagian daripada masukan. Neuanggap nyoe bahagian masukan. Oke, nyoe tajak keu 01, teuma. Uroe nyoe lôn kecewa brat dengan 01. Nyoe keu Walid ju sigoe. Karena ketika jargon galom na visi misi, lebih dahulu pasangan Bustami, nyoe putra nyang geupeugah, jargon tamadun nyang geuba uroe nyoe. Jargon tamadun. Coba neubayangkan, kiban bayangan tamadun nyoe bak geutanyoe uroe nyoe. Tapi sayang jih, kata-kata tamadun uroe nyoe justru digunakan lé 02 dalam rencana pembangunan Islamic Center atau peue nyan, gedung Syekh Abdul Rauf. Nyoe kan sangat tasayangkan. Sehingga putra nyang terjadi uroe nyoe, lôn hana lôn kalon basis perjuangan keagamaan tergambarkan di 01. Hana teukalon nyan. Padahai lôn pike, ketika lima orang yang mungkin gagal dicalonkan nyoe kan meunoe. Bisa jadi karena ketidaksiapan yang bersangkutan, bisa jadi cit karena ketidaksepakatan. Tapi terlepas dari nyan, lôn anggap Syekh Fadil nyoe juga berbasis agama. Orang-orang yang berada di lingkungan agama. Dan lôn yakin salah saboh Syekh Fadil bisa gol karena syarat kualitas agama gobnyan sép. Dengan titel nyang na, dengan background pendidikan dayah gobnyan, jadi dianggap sép. Nah, pertanyaan jih nyang timbul keu 01. Pakon dalam visi misi, gambaran perjuangan nilai-nilai keacehan yang cukup Islami yang awai ditunjukkan dalam tamadun, dalam jargon tamadun, nyoe pakon hana tergambarkan di 01? Nyan ci jaweueb. An Walid, nyoe ka keunong dulu Walid, lôn meunan Walid kah? Meunyoe kira-kira hana mampu kujaweueb teuk, 2 menit kuplueng ju Walid. Bèk, bèk, bèk. Bèk, bèk plueng, hana jeuet jaweueb. Ka lakèe watèe sagai meunan kuplueng. Lakèe watèe. Iya, iya. Jadi, Oke, jelas. Oke, oke, oke. Meunoe lôn tanggapi Bang Saiful Antara. Lanjut, lanjut. Yang pertama lé, takalon dari, apa nama kan? Ketika geupeuék Usop, nyoe sangat tajam, sangat tajam dinamika politik di Aceh antara garis perjuangan dengan garis ulama. Nyan saboh lé. Jadi, untuk menghindari ketajaman politik nyan, lahirlah pikiran yang lebih agak modern, tapi hana keluar daripada konteks Islam dari Om Bus, yaitu Aceh Bertamadun. Aceh Bertamadun nyoe bèk taartikan dalam bentuk bangunan fisik, Bang. Ketika neupeugah Aceh Tamadun kadang leubeh na pada 02, yaitu dengan pembangunan. Nyan tanilai jih dengan bangunan fisik. Hana, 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 hana. Lôn maknai tamadun itu sebagai wujud Aceh ke depan. Di mana dalam kata tamadun na peradaban, na kemajuan di sinan, ka meunan. Silakan lanjut. Ya, ya, ya. Ya. Sehingga lôn jelaskan nyan cit, ya, bahwa Aceh Tamadun nyoe leubeh kepada refleksi sikap dan tindakan geutanyoe, baik dalam bidang pendidikan, dalam bidang budaya, dalam bidang pembangunan, dan dalam bidang birokrasi. Insya Allah, ketika Aceh tawujudkan segala norma-norma kehidupan nyoe daripada unsur-unsur Islam, nyoe insya Allah Aceh akan bertamadun, Bang. Artinya, Aceh bertamadun dilaksanakan dengan sikap dan tingkah laku geutanyoe uroe-uroe yang diwujudkan dalam birokrasi pemerintah, insya Allah, ke depan. Meunan, Bang, penjelasan tingkat leubeh banyak, leubeh konten nyoe. Nyang keuh nyan nyang hana hai Teungku Pon. Ketika peugah tamadun, kemudian penjabaran-penjabaran jih peue lé nyang akan dipeugét secara fisik peue. Meunoe bak diba persoalan mun peradaban ya, jih, Bang. Persoalan penjabaran. Bang, dengar lé, Bang. Minimal meunoe, untuk geutanyoe bertamadun, tapeukuat dayah, tamodernisasi dayah, memodernisasi pendidikan, kemudian nyan kan nyan lam nyan hal-hal nyan hana. Memang iya, kon sekedar untuk membangun gedung. Bangun tamadun itu bukan membangun gedung, wah. Tetapi membangun peradaban, kepatuhan dan lain sebagainya. Kemudian kecerdasan ureueng-ureueng lagèe Aceh jameun nyang bertamadun, melahirkan ulama-ulama yang mumpuni seluruh dunia, kon sekedar tingkat lokal. Nah, kiban konsep-konsep daripada membangun tamadun nyan nyang keu nyang hana, Bang Pon. Peue Bang Pon, kamoe teumeutanyong pertanyaan nyan, ka lheueh mupelajari ilèe. Arti jih siap untuk ketika bunoe tatuduhkan, ilôn kon mencurigai, menuduh. Bunoe keu Mualem pih menuduh, keu 02, keu 01 juga menuduh. Karena pakon? Jargon tamadun itu lahir saat pasangan yang terdahulu dengan almarhum. Nah, pertanyaan jih, uroe nyoe kan mantong Bustami cit. Seharus jih, jargon nyang ka na nyan, itu harus konsisten dipertahankan. Peu kheueh nyoe ingin dibuktikan bahwa saji tamadun awai nyan adalah milik almarhum, sehingga uroe nyoe Fadil Rahmi sama sekali tidak mewakili almarhum? Peu kheueh ingin mengatakan demikian? Nyoe kan menjadi pertanyaan bagi kamoe masyarakat. Silakan. Walid, bèk tapeupanyang, Walid. Teuh sabangai tanyoe, Walid. Peugah aju alasan malam ka juda peugah. Keupeue tak jaweueb engkau-engkau dia kon tim ses malai tentu. Memang lagèe nyan, memang lagèe nyan. Aman, aman, aman. Lanjut ju lé, Abi Memang lagèe nyan. Memang lagèe nyan. Pakon meunyoe lôn nilai, pakon geucok Ustaz Fadil Rahmi. Karena nak bak geuharap suara Ustaz Abdul Somad. Nyan sagai. Kon nyan bèk neuasumtif lé droeneuh, kon bagian daripada memang lagèe nyan. Nyan cit nyan tujuan. Karena kan ombus nyoe hana ituri lé ulôn, Bang. Bang. Jadi dalam perdebatan kon nyan. Atau meunan Bang Pun, bèk lé neutanyong, bèk lé dalam bentuk pertanyaan. Nyoe dalam bentuk silak rok laju Bang Pun. Ha, 02. Nyoe bentuk pertanyaan, jeuet. Meunoe, Alifa. Meunoe, Alifa. Tanyoe kan, nyoe kan jeuet tanilai. Karena tanyoe bukan tim ses. Lagèe nyoe ilôn kon tim ses. Ilôn adalah pendukung, ureueng surat-surat likot. Ha, jadi jeuet asumsi. Peugah sekedar geudukung lé Abdul Somad, nyan hana lam visi dan misi. Jadi kan meunoe. Nyoe keu lé, nyoe kan beuna peugah tamadun awak droeneuh. Hana visi nyan bagai nyan. Kan memang kan nyan tujuan. Tujuan geucok figur Fadil Rahmi untuk menarik ureueng. Geupike nyoe na masa bak Fadil Rahmi karena geuantoe ngon Ustaz Abdul Somad. Kan nyan nyang lôn peugah. Hana peue-peue, lôn anggap tamadun hana. Kon dalam lôn anggap meunoe, Bang Rifah. Kon nyang tanyoe peugah. Bang Rifah, tanggap laju meunoe. Yang disampaikan oleh Bang Akbar, statement Bang Akbar sebagai bentuk negatif kampanye lah terhadap seorang Bustami. Tanggap ju negatif kampanye. Nyang lagèe nyan, Teungku, lagèe na. Ya. Ha, jadi kan, lôn pike lôn galak lôn. Nyoe keuh beda ketika ureueng muphom aturan. Teungku Pon han geutem jaweueb ketika memang hana mampu jaweueb. Pakon? Karena dari awai geutanyoe tapeugah nyoe kon tim ses tapi pendukung. Bèk sampai merusak dukungan nyang geujok. Terima kasih Teungku Pon ateueh hana tem jaweueb nyan justru. Memang, jaweueb makasih, Bang. Sabab nyoe publik, Bang. Publik, Bang. Harus jaweueb. Berarti kan hana geuturi nyang ombus nyan, maka jih hana geujaweueb. Arti jih jinoe, Bang Aceh Melaka kan, silakan kuliti apa yang visi misi dari 01 nyan yang bisa dipertanggunggangkan secara logik dan secara akademik, atau apa yang nilai-nilai negatif. Silakan neutuek roh. Memang di situ ada kekecewaan kita. Sama seperti kita tadi berbicara, ada kekecewaan kita kepada Mualem yang tidak memasukkan visi dan misi pelanggaran HAM atau penjabaran-penjabarannya. Silakan Bang Pon, Bang Aceh Melaka. Nyan hinan jih, mungkin bèk lé tatanyong bak ureueng, karena memang enteuk jeuet geukheun geupeugah, ilôn kon tim sukses kah? Nah, jadi peue? Visi misi daripada ombus nyoe nyang cèt langèt, nyang hana mungkin dan tidak menyentuh kepada hajat hidup rakyat Aceh dan nyang esensial jih kiban. Ya. Lôn kalon meunoe. Dalam sektor ekonomi lagèe tapeugah bunoe kan na padub-padub boh. Ketika kategorikan, kita kategorikan, nyan mungkin leubeh daripada tujoh boh lah persoalan Aceh nyoe. Jadi na dunia pendidikan jih, na persoalan ekonomi jih, na persoalan usia produktif yaitu pekerjaan kan. Lôn kalon, na han lam visi misi na, mandua boh visi misi na, tapi secara umum lôn harus lôn akui, nyoe lakèe meu'ah bak 01, kon kandidat, kon kandidat. Bèk enteuk neujak pujoe kandidat, kon kandidat. Bak lôn kandidat nyan, lôn kalon dari cara geupaparkan, cara saat geupaparkan, maka yang menguasai daripada putra yang teungoh geuba lam visi misi nyan justru Fadil Rahmi tu. Nah, tapi yang laén lôn kalon, meu'ah, leubeh pada atra gob keureuja. Jadi nyoe kon lagèe terkesan, kon lagèe teubiet lam ulèe. Tim perumus visi misi, lôn akui 02 leubeh hebat. Sigoe teuk tim perumus visi misi, 02 leubeh hebat. Sehingga penjabaran yang dipeugèt lé 02 leubeh detail. Ya, leubeh jelas laju. Lôn bri contoh. Assalamualaikum. Mandum-mandum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyoe karena Teungku Aceh Melaka nyoe berangkat sebagai pengamat, maka leubeh gèt tatanyong bak gobnyan tentang pengamatan gobnyan mantong kan. Jadi bèk tatamong lam poin-poin visi misi. Karena pakon? Inoe hana timses inoe, penjabaran visi misi hana jelas. Jadi, leubeh gét tatanyong apabila 02 menang, peue kelebihan untuk Aceh, dan apabila 01 yang menang, peue nyang kelebihan untuk Aceh. Nyan jih leubeh tepat nah. Karena sebagai pengamat, jadi kan leubeh mengetahui kan. Hana, hana, hana. Lôn cok posisi pengamat nyoe ateueh dasar inisiatif droe kalau na pilihan. Dan ya, maksudnya berangkatnya sebagai pengamat. Pengamat ini kan, ya, menurut penelitian kan. Jadi misalnya, yang lôn amati dan lôn, ketika lôn coba beudôh untuk lôn jak bedah visi misi dari keduanya, maka kesimpulan terakhir yang jeuet lôn cok, mandua boh kandidat tidak bisa lôn harapkan akan memajukan Aceh ke depan lebih hebat. Yang hebat, hana. Cuman taberharap mantong, apabila visi misi nyoe berjalan beutôi konsisten siapa pun pemenang jih, mudah-mudahan Aceh leubeh gét nibak uroe nyoe. Ya, kan saya jelas kan? Tapi tanyoe berharap dengan lumpo besar ketika 01 yang menang akan Aceh begini hebatnya, ketika 02 menang akan begini hebat. Hana pat lôn cok, oh karena Mualem, oh karena Bustami, bukan. Karena visi misi jih lôn kalon. Karena indikator yang jeuet lôn untuk lôn sampaikan statement nyan cuma visi misi uroe nyoe. Dan nyan aturan yang mengatakan demikian. Horot takalon, iji meunoe jih. Untuk taeu sidroe-droe peubuet puhan, leupah peubuet puhan, kemampuan jih kiban, maka lihatlah rekam jejaknya. Tapi untuk neueu ketika jih berkuasa peue nyang akan lakukan, kalon visi misi jih. Dan nyan memang rumus dalam demokrasi, rumus dalam kepemimpinan di demokrasi. Jadi berangkat dari visi misi yang lôn kalon, nyoe lagée terkesan yang tertuang dalam visi misi bukan atra lam ulée daripada kandidat itu sendiri. Nyoe persoalan jih. Maka lôn hana lôn berharap banyak. Pat lôn buktikan nyan? Lôn buktikan ketika saat dipaparkan. Saat dipaparkan di gedung DPRA, di dalam rapat paripurna, cara seseorang menyampaikan meunyoe nyan atra lam ulée droe cukup jelas. Contoh lôn bi, ketika Mualem membuat satu satire menyangkut dengan membaca Al-Quran. Dan nyan na lam visi misi, wajar Mualem membicarakan itu. Tapi cara gobnyan memberi satire kepada pihak 01, katakanlah lam konteks nyoe Bustami, nyan cukup cerdas Mualem inan, cukup lagak geubri satire nyan. Pakon? Karena nyan berangkat dari ulée gobnyan, berangkat dari pikiran droe, kon atra ititép lé gob. Tapi coba neubayangkan ketika geujabarkan tentang visi misi yang lain. Meucaluk-caluk, meunan cit Bustami. Jadi, maka lôn peugah bunoe, meunyoe neutanyong bak lôn apa yang akan terjadi, mandua ureuëng nyoe hanjeuet lôn peuharap Aceh menjadi hebat. Tapi paling tidak lôn cuma berdoa, semoga siapa pun yang terpilih enteuk, Aceh leubeh gét nibak uroe nyoe. Meunan lé sementara jawaban umum jih. Tapi meunan Bang Pon, Bang Aceh Malaka. Apabila visi dan misi nyan bisa diterjemahkan dan bisa direalisasikan, lôn rasa 02 nyan leubeh indah untuk Aceh ukeue. Nah, tapi kan lagée tapeugah bunoe, kebanyakan pada misi-misi nyan, nah, sebagian yang memang sulit untuk direalisasi karena han mungkin dengan kotak-katik bagaimanapun, dak tapeuduek profesor, mungkin nyan bagian daripada untuk menyenangkan rakyat Aceh, kemudian di sebahagian lain adalah normatif. Nyan nyang takalon. Tetapi yang memang bisa dilaksanakan, ya, tameulakée bisa dilaksanakan di antara dua dan 01 juga bagus cit keu Aceh apabila terrealisasi sepenuhnya, meunan cit pada 02. Dan lôn meunyoe lôn kalon bak visi misi yang tertulis. Nyoe kan berbicara dengan yang tertulis, kon takarang keudroe. Yang tertulis dalam pandangan lôn memang lebih kepada 02, walaupun nyan ya mantong dalam propagandis nyang lôn kalon dan mantong sebagian cit langét ya hana mungkin dan sebagian lagi yang normatif bunoe. Mudah-mudahan bisa dilaksanakan lah apa yang memang menjadi visi dan misi ya. Baik, baik. Nanti beberapa poin yang bisa, yang sangat-sangat mudah direalisasi sebenarnya pada apa, pemeliharaan situs.